بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبسندنا المتصل الإمام الحافظ أبي محمد عبد الله بن أبي جمرة. وبسنده إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: حديث حلاوة الإيمان. Dhinèng panèka hadis manissa iman. عن أنس رضي الله عنه أن النبي، saongghuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, قال، panèka adhâbu sareng Kanjeng Nabi, ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان. Man, dhinèng pasèra orèng, Wa kunna, panèka bâdâ, fi salasun, dhinèng tello' parkara. Man, panèka dhinèng pasèra orèng, kunna, panèka bâdâ ponapa tello' parkara. Fihi, panèka è dhâlem man, wajada halawatal iman. Maka mangghi pasèra man dâ' ka manissa iman. An yakunallahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Sèttong, ollèna kodhu bâdâ pasèra Allah bân utusanna Allah panèka lebbi senneng ilaihi dâ' ka orèng mimma siwahuma dhâri bhârâng sè salaènna Allah bân utusanna. Wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillahi ta'ala. Bân senneng pasèra orèng dâ' ka orèng laèn, dhâ' kèng sè maksod, la yuhibbuhu illa lillahi ta'ala, ta' senneng pasèra orèng dâ' ka al-mar'ah, dâ' ka orèng laèn, illa lillahi ta'ala, angèng kecuali karana Allah Ta'ala, wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fin nar. Bân sengngit pasèra orèng an ya'uda dâ' ollèna abâli pasèra orèng fil kufri dâlem kakafiran, kama yakrahu, akadhi ollèna sengngit pasèra orèng an yuqdhafa fin nar, dâ' ka ollèna èontallaghi pasèra orèng fin nar, è dâlem naraka. È dâlem hadis panèka, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Sapa orèng andi' tello' parkara, maka orèng jârèya ngarassa'aghi manissa iman." Khilaf ulama tentang dhâbu manissa iman. Bâdâ sè adhâbuwaghi manis-manis ongghu, èghâressa ongghu manissa. Manissa iman. Bâdâ sè adhâbuwaghi manissa iman panèka sè maksod èngghi sennengnga iman. Padâ kalabân sennengnga orèng ngakan nis-manis. Dhâddhi padâ bân orèng ngoca'aghi cellep, padâ bân celleppa ès. Dhâddhi panèka senneng rè kan. Tapè bâdâ sè adhâbuwaghi orèng sè ahlullah, orèng sè lakar ahlina Allah Ta'ala, sè èkasyaf, èbukka' bân Allah Ta'ala, panèka ngarassa'aghi manis ongghu. Tapè jhâ' dâ' remma manissa korang onèng. Tapè manis panèka bânnè manis padâ kalabân manissa ghulâ. Tapè manis sè bisa ètemmo kalabân parassa sè parassa batin. Akadhi jhughân parassa dhahir, parassa dhahir panèka nyepcep, panèka ngarassa'aghi manis, ngarassa'aghi seddhâ', ngarassa'aghi cèlo', ngarassa'aghi paè', maka atè panèka jhughân ngarassa'aghi manis, ngarassa'aghi paè', ngarassa'aghi. Dhâddhi, ompamana, padâ kalabân samangkèn orèng ngarassa'aghi paè'na musibah. Èngghi panèka sè maksod ta' nyaman rè kan. Padâ kalabân ta' nyaman, paè' musibah panèka. Padâ kalabân panèka rè kan. Dhâddhi, manissa ketika apangghi bân kekasih. Panèka parasa batin. Parasa batin. Parasa batin panèka ta' bisa bhunten diungkapkan, kecuali orèng sè ampon ngarassa'aghi. Dhâddhi ta' bisa, dhâddhi ta' lanjhâng pembicaraan. Sabâb manabi ta' ngarassa'aghi, ta' bisa ngaonèngè dâ' ka hakèkaddhâ. Padâ kalabân orèng ngoca'aghi manès nangka panèka. Èsèfattaghi dâ' ka orèng sè ta' onèng ka nangka, pagghun ta' bisa. Mahkoda la saomerra nyèfattaghina ta' kèra bisa persis. Nangka nèka sapanèka, ta' bisa persis. Bâdâ lo'-cèlo'an sakonè', tapè ta' laju cè'-cèlo'an. Tapè manès, ta' bisa persis, bhunten. Ro'om nangka nèka. Dâ' remma ro'omma, èngghi ro'om nangka. Èngghi padâ bân mènnya' binamor, bânnè ta' padâ, dhâddhi ta' bisa. Dhâddhi kodhu nyèpcèp. Mènabi ampon nyèpcèp, maka buru arassa'aghi. Sapanèka jhughân sèfat-sèfat sè èbukka' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè panèka mongghu dâ' ka para wali-walina Allah Ta'ala khusus. Orèng sè kasyaf èbukka'. Èbukka' ngarassa'aghi sadhâjâna rè kan atasbih dâ' ka Allah Ta'ala. Panèka ta' bisa èpalanjhâng. Sè tello' panèka, sè nomer sèttong, lebbi senneng dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bân dâ' ka utusanna ètèmbhâng dâri salaènna Allah bân salaènna utusanna. Dhâddhi panèka lebbi senneng, lebbi cinta dâ' ka Allah Ta'ala ètèmbhâng bân abâ'na dhibi'. Kalabân ma'na, jhâ' sakènga bâdâ karidhoanna Allah panèka èlakonè sanajjhân dhâddhi bahayana dâ' ka abâ'na dhibi'. Dhâddhi bâdâ karidhoanna Rasulullah panèka èlakonè sanajjhân dhâddhi bahayana dâ' ka abâ'na dhibi'. Dhâddhi, lebbi makaadâ' Allah Ta'ala bân dâ' ka utusanna, bân dâ' ka kapentinganna Allah Ta'ala bân kapentinganna utusanna, panèka èpakaadâ'. Èpakaadâ' dâri sadhâjâna pan-ponapan. Kanjeng Nabi pernah adhâbu, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa min nafsihi wa minan nasi ajma'in." Ta' samporna imanna bâ'na kabbhi sampè' engko' lebbi èkacintaè dâ' ka bâ'na ètèmbhâng dâri ana'na bân artana bân abâ'na bân manossa kabbhi. È bâkto panèka, Sayyidina Umar mator ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, ajunan lebbi èkacintaè dâ' ka abdhina ètèmbhâng bân sadhâjâ pan-ponapan kecuali abâ' abdhina." Dhâddhi ghi' lebbi senneng dâ' ka abâ'na dhibi' rè kan, ètèmbhâng bân ka Kanjeng Nabi. Jujur Sayyidina Umar panèka. Dhâddhi ta' lècèk rè kan. Maka bân Kanjeng Nabi ètegghu' dâdâna. Pas Kanjeng Nabi, pas Sayyidina Umar adhâbu, "Ya Rasulullah, samangkèn ajunan lebbi senneng dâ' ka abdhina sampè' dâri abdhina dhibi'." Wah, Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-ana ya Umar, satèya Umar, samporna imanna bâ'na." Dhâddhi sè ghi' bhuru sè adâ'ân ghi' ta' samporna. È dâlem kètab fikih, è dâlem kètab fikih èterrangaghi bahwa saompamana orèng panèka nyapo' dâ' ka zamanna Kanjeng Nabi, nyapo' dâ' ka zaman Kanjeng Nabi, pas abhâreng bân Kanjeng Nabi, mèyos, mèyos bân Kanjeng Nabi. Pas Kanjeng Nabi panèka èsèdhâ'âna bân orèng, patè'ana bân orèng. Maka panèka wajib hokomma ngorbhannaghi abâ'na. Dhâddhi matè kaadâ' sabellunna Kanjeng Nabi sèdhâ. Dhâddhi saompamana bâdâ orèng peddhângnga è adâ'ân, sèntarèn kaadâ'. Abâ' patè kaadâ', matè kaadâ'. Panèka wajib hokomma. Dhâddhi panèka termasuk rèkana lebbi senneng Kanjeng Nabi tèmbhâng dhâri abâ' dhibi'. Orèng mukmin masthè andi' pangalebur, pangèsto, cinta dâ' ka Kanjeng Nabi bân dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala masthè. Coma okoranna èngghi panèka ta' padâ, bâdâ sè sanget cè' cintana, bâdâ sè ghun coma èsto rè kan. Mènabi ompamana pas ta' andi' pangèsto, panèka sobung imanna, karna mènabi tadâ' pangèsto berarti ghântèna pangèsto ponapa? Kan pas bâji' rè kana. Dhâddhi, naudzubillah, mon pas bâji' dâ' ka Kanjeng Nabi, panèka naudzubillah murtad. Dhâddhi, harus andi' pangèsto, andi' pangalebur. Èngghi jangankan dâ' ka Kanjeng Nabi, jhâ' kodhu dâ' Kanjeng Nabi. Orèng panèka kan andi' pangalebur, andi' pangèsto, andi' pangacinta. Bâdâ orèng sè èkacintaè neng è dhunnya. Masthè panèka ampon, tidak boleh tidak, masthè. Lècèk mon pas ngoca' orèng panèka pas tadâ' orèng sè èkacintaè. Palèng tidak nèka panèka cinta ka ana'na. Masa' pas orèng ta' cinta ka ana'na? Masa' mon ana'na pas sakè', pas ta' ètambâ'âna, pas ta' èdâ'remma'a? Masa' mon ana'na pas ghâgghâr dâ' ka somor, pas ta' è, masthè panèka ampon. Sapanèka jhughâ salaènna dhâri ana', sampè' jhughâ tamaso' cinta dâ' ka ghuru. Lha, panèka sadhâjâ panèka kodhu è bâbâna cinta dâ' ka Kanjeng Nabi. Dhâddhi, sanajjân rèkana ta' nyapo', rèkana orèng panèka sanajjân ta' nyapo' dâ' Kanjeng Nabi, panèka bisa cinta padâ kalabân cintana sampèyan dâ' ka Imam Syafi'i. Sampèyan ghun nyapo' ka Imam Syafi'i. Tapè kan cinta, lebur, senneng ka Imam Syafi'i. Cè' pasèra Imam Syafi'i, Imam Ghazali, Imam pasèra rè kan. Otabâ kèyaè pasèra, kèyaè pasèra. Syaikhona Kholil. Panèka ta' nyapo' ka Syaikhona Kholil, tapè ro-moro pas senneng. Manabi acarèta Syaikhona Kholil, wah, senneng panèka, wah, acarèta karomat, acarèta ponapana, acarèta ponapana. Dhâddhi panèka masthè orèng andi' kasennengngan. Lah, è attassa kasennengngan panèka kodhu kasennengngan dâ' ka Allah Ta'ala bân dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamon orèng panèka andi' kasennengngan dâ' ka Allah Ta'ala bân dâ' Kanjeng Nabi, ngalebbi'i tèmbhâng dhâri salaènna, maka panèka mangghi'in manèssa iman. Terros nomor dua, kodhu senneng dâ' ka orèng laèn. Ta' senneng dâ' ka orèng sè ghi' bhuru kecuali karana Allah Ta'ala. Dhâddhi panèka kodhu jhughâ orèng panèka andi' orèng sè èkasennengngè karana Allah Ta'ala. Panèka kodhu jhughâ. Artèna orèng mukmin kodhu panèka andi' orèng sè èkasennengngè karana Allah Ta'ala. Dhâddhi, senneng dâ' ka fulan karana ponapa? Karana orèng rowa ta'at dâ' ka Allah Ta'ala, lebur, senneng, takwa, maka engko' lebur, senneng. Dhâddhi, apa bâ'na sè èkasennengngè? Adâ' iyâ polana saleh, orèngnga sabbhâr, ya kan, bhâghus, ta' tao mala-nyala'an, senneng ko' karana Allah Ta'ala. Maka panèka ènyamaè senneng karana Allah. Lamon ompamana senneng, ko' senneng dâ' ka fulan, arapa? Polana engko' sabbhân-sabbhân entar, engko' la èberri' pèssè bhâi. Lah, panèka bânnè karana Allah, panèka ampon. Karana panèka, karana èberri' pèssè. Dhâddhi, orèng panèka bisa èpangghi kasennengnganna. Engko' senneng dâ' ka fulanah karana ka binèna. Arapa? Jhâ' tang binè. Panèka bânnè karana. Dhâddhi, sè karana Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka malolo karana Allah Ta'ala, tadâ' polè. Dhâddhi, termasuk dâri kasennengnganna jhughân karana Allah, senneng dâ' ka ghuru. Senneng dâ' ka ghuru panèka maso' dâ' ka, senneng dâ' ka manossa, rèken senneng dâ' ka orèng laèn karana Allah, panèka rajâ ghânjhârânna. Cè' rajâna ghânjhârân. Dhâddhi, èterrangaghi bân sè dâlem sèttong hadits, ca'èpon Kanjeng Nabi, ghu'-lagghu' neng arè kiamat, neng è kananna Arasy, ajârâ bâdâ mimbar-mimbar sè èkaghâbây dâri nor. Ajârâ bâdâ orèng soju' neng è attas mimbar jârèya. Pas orèng para anbiya wal mursalin sampè' terro kakabbhi, padahal jârèya bânnè anbiya wal mursalin. Bânnè para nabbhi rè kan. Dhâddhi sahabat mator ka Rasulullah, "Pasèra ka'dinto ya Rasulullah?" Pola para nabbhi, "Enjâ' bânnè para nabbhi." Pola para utusan, "Enjâ' bânnè para utusan." Pas pasèra? Ajârâ orèng-orèng sè senneng karana Allah. Dhâddhi rè kèna mahabbah fillah. Senneng karana Allah Ta'ala. Bi Nabi lambâ' panèka èakat. Dhâddhi bi Nabi orèng-orèng sè auliya-auliyaèpon Allah Ta'ala, nèka bi Nabi senneng, pas ngoca', "Engko' senneng dâ' ka bâ'na karana Allah. Iyâ, engko' senneng kèya karana bâ'na, karana Allah." Pas dhâddhi tarètan panèka pas. Tarètan sè tarètan, tarètan, tarètan sè ongghuwân. Sadhâjâna kapentinganna panèka èponaè. Sadhâjâ kapentinganna pan-ponapan. Dhâddhi, akorban, akorban. Dhâddhi, padâ bân tarètan, lebbiyân bân tarètan ka'dissa'. Lamon ompamana entar dâ' ka romana, pas teppa' tadâ', teppa' orèng, teppa' kalowar, nèka maso' ka dâlem. Mokka' labângnga, mokka' lamarina dhibi', ngala' ponapana dhibi', ngala' ponapa. Nèka ca'èpon istilana, ponapa nyamana, dârâjhât sè palèng tèngghi. Dhâddhi, mon ompamana maso' ka romana tarètanna, ketika tarètanna tadâ', ketika tarètanna kalowar, pas ta' endâ' maso' ka dâlem, ponapa polè pas sampè' entara ka lamarina rè kan, panèka berarti ghi' bânnè tarètan. Nabi sè tarètan sè ongghuwân panèka, ketika tadâ' tarètan maso', ngala' sakenceng ampon. Panèka tarètan, tarètan fillah. Bahkan panèka èdu'aaghi, èdu'aaghi neng è sojudda, neng è bhâjângnga, neng èdu'aaghi. Dhâddhi panèka nyamaè tarètan al-akh fillah. Ta' mustahil orèng cinta karana Allah Subhanahu wa Ta'ala sampè' fana, sampè' rosak è dâlem kacintaanna dâ' Allah Ta'ala. Padâ bân cintana santrè dâ' ka ghuru ka'dissa'. Ka'dissa' ta' bisa èghâbây, bhunten, ta' bisa ètola' lakar ampon. Pas sè nomer tello', ta' endâ', na'udzubillah, abâli dâ' ka kakafèran. Jhâ' sakèng èsoro kafir, maka ta' bisa, bhunten. Sanajjân ètong-potonga, sanajjân èsèksa, sanajjân dâ' remma bhâi, kadhiyâ orèng panèka ta' endâ' jhâ' sakèng èontallaghi ka dâlem apoy. Dhâddhi panèka ta' endâ' dâ' ka kakafèran, padâ kalabân ta' endâ'na orèng èontallaghi dâ' ka apoy. Tello' parkara panèka, sapa orèng sè andi' tello' parkara jârèya? Maka orèng jârèya nemmo manissa iman. Panèka padâ kalabân orèng ca'-oca'an Nabi para santrè. Tapè panèka santrè sè ngonèngè. Nemmo manissa èlmo. Manabi nemmo manissa èlmo panèka, oh. Èngghi sapanèka ampon. Sampè' tergila-gila dâ' ka èlmo panèka, sampè' tergila-gila ongghu. Padâ kalabân manissa orèng, mon orèng ampon cinta rè kan, ampon èsto. Padâ kalabân orèng cinta dâ' ka bal-balan. Terros panèka bal-balan malolo sè èkacarèta. Dhâddhi, lebbi orèng santrè kabukka' atèna pas nyepcep rassana èlmo. Oh, lako acaca èlmo. Bâdâ sèttong carèta, carèta panèka carèta loco. Carèta loco. Bâdâ sèttong orèng ngajhi mondhuk. Dâpa' ka pondhuka, pas ajhâr èlmo nahwu. Sampè' pan-bârâmpan taon neng pondhuk. Polowan taon sampè' lebur ka èlmo nahwu, ajhâr èlmo nahwu, memperdalam èlmo nahwu. Sampè' orèng panèka alèm dâ' ka èlmo nahwu. Malastarè panèka molè dâ' ka romana. Romana panèka bâdâ neng è polo. Dhâddhi ambu nompa' parao, ambu entas tasè'. Jhâ' molè neng ka'dinto neng è podhâ, yâ, rè, kan. Pas molè. Molè pas nompa' parao, dâpa' dâ' ka parao, mangoca' ka supirra parao panèka. Pasèra nyamana? Jârmudhi. Jârmudhina parao. Sampèyan onèng èlmo nahwu. Jhâ' rèng pon orèng cinta, senneng. Dhâddhi, sanajjhân orèng ta' onèng èlmo nahwu, ghâpanèka lako akandhâ èlmo nahwu bhâi. Jhâ' rèng pon nyamana orèng cinta è padâ roma. Dhâddhi ngoca', "Adhu, kaulâ ta' onèng, Dârâ, ta' onèng napa, Dârâ." "Uh, rogi sampèyan ta' onèng èlmo nahwu, yâ." Neng-enneng sakejjhâ' polè, atanya polè. "Sampèyan ta' onèng ka mubtada'?" "Uh, Dârâ, ma' mubtada' napa, mubtada' napa, mubtada'? Kaulâ ta' onèng mubtada', ta' onèng napa, dân." Neng-enneng polè, sakejjhâ' atanya polè. "Sampèyan ta' onèng ka khobar?" Sè ècacaè orèng jârmudhi, orèng bâlungkadhân, orèng ta' onèng pan-ponapan kèsa. Èngghi ta' jâwâb. Èngghi ta' èkennèng panglojo ka jârèna orèng la. Padâ bân orèng senneng ka bal-balan. Mon apolong bân orèng, sakejjhâ' lako akadhâ bal-balan bhâi. Uh, mon malem apa nèka? Barcelona, jhâ' bân ka'emma jhâ' pola, jhâ'. Sè èkakandhâ orèng-orèng sè ta' onèng pan-ponapan. Sapanèka jhughân orèng manabi senneng ka bhâko, lako akandhâ bhâko bhâi. Oh, mangkèn bhâko nèka larangan ghi. Sè èkacaca orèng, bânnè orèng andi' bhâko, bânnè andi' ponapa, ghi ngantok ta' onèng pan-ponapa. Dhâddhi, akhèrra pas orèng nèka ngoca', "Sampèyan mon ta' onèng ka èlmo nahwu, èlang saparo omorra sampèyan, yâ. Ta' onèng èlmo nahwu, rogi sampèyan, èlang saparo omorra sampèyan." Èngghi napa dinana pon terros jhâ' rèng kaulâ ta' onèng ka ghânèka, jhâ'. Ollè bâdâ roma, yâ. Mangkat, pon. Dâpa' ka tengnga tasè'. Pas ombâ' rajâ. Ombâ' rajâ ngoca' jârmudhina ka santrè panèka, "Dârâ, napa? Sampèyan onèng alangngoy, jâ?" Ajâwâb, "Ta' onèng, kaulâ ta' onèng alangngoy, jâ." "Dârâ, kaulâ mon ta' onèng èlmo nahwu, èlang saparo omor kaulâ. Sampèyan mon ta' onèng alangngoy, sadhâjâna omorra sampèyan èlang. Kabbhi omorra sampèyan èlang." Dhâddhi, Pak, kana'. Dhâddhi, ghuli sabbhân-sabbhân orèng mesti andi' fan, mesti andi', anu. Mesti bâdâ sè èkasennengngè, mesti bâdâ sè Dhâddhi, maksod dhâri panèka, "Man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi." Sapa orèng sè senneng dâ' ka sesuatu, maka mesthè orèng panèka selalu nyebbhut sesuatu panèka. Dhâddhi, orèng panèka bisa ètemmo dhâri dâ'-kandâ'ânna, mon dâ'-kandâ'ân pan-ponapan, ghi panèka berarti senneng dâ' ka panèka. Dhâddhi, pon la ètemmo dhâri anu, napa? Kasennengngan, rèkana mahabbah, rèkan mahabbah, kecintaan. Panèka cintana para sahabat dâ' ka Kanjeng Nabi luar biasa. Luar biasa cintana para sahabat dâ' Kanjeng Nabi. Sampè' Sayyidina Abu Bakar panèka, dahsyat. Cintana Sayyidina Abu Bakar dâ' Kanjeng Nabi. Sayyidina Abu Bakar sampè' adhâbu, mator ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, abdhina mènabi molè dhâri ajunan," artèna molè ka roma rè kan. "Salèrana ajunan pagghun bâdâ neng è adâ'na abdhina, pagghun ta' bisa apèsa dhâri abdhina. La kobâr-ngombârân bhâi. Sampè' abdhina maso' dâ' ka WC, salèrana ajunan pagghun ta' bisa apèsa." Panèka istilana sè èpondhut kalabân orèng ahli thariqah An-Naqsyabandiyah sè èdhâbuwâghi kalabân rabithah. Dhâddhi panèka salalu enga', salalu dhâddhi èkaènga'è terros, èkaènga'è. Dhâddhi panèka sè sanget, apa namanya, sangat, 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 sangat manfaat, sangat dahsyat. قال حديث البيعة عن عبادة بن الصامت رضي الله تعالى عنه، والله سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم.